Mamela sa, nantsi ibaba ingena. Jonga mamela sa, nantsi ibaba ingena. Jonga mamela sa, nantsi ibaba ingena. Jonga mamela sa, nantsi ibaba ingena. Okay, khathi ndingene ndibabonise ukuthi ndakwazi ungena nalapha. Ndifuna bacinga ukuthi bayandazi xa bembona bendazi noba fani nabami bazibiza ibaba, kodwa bayazi yintoni iba. Nzobanika ipeni nephepha, bhala manosi ukuthi baba inja. Ndifuna babhale i-heading kuthi baba yona iyababa. Sanucinga ilala phansi gqiba seyizibiza baba. Indaba yebaba yasetyenzelwa vele ubeyi. Ey, hlezi mbunyuka ingadindakho ingenamaphiko. Ey, kicolo lesidwadlo ngithi bayandazi ukundiyibaba. Ey, kicolo lomculo ngithi bayandazi ukundiyibaba. Ey, kicolo lesilwana mfuna nothetha ngoba andibhreki. Sensitsho ezinika zifuna uba ndim, but abayazi sekwenye i-level. Ezi ladies zicinga ndibheya, but andidlali nebhola. Ezi haters zicinga ndizokhwitha, but angeke, ndifuna le mali. Ndababona bazama kanjani undivalela phandle, kodwa bayakhohlwa ukuthi ndi-heavy kakhulu. Angeke ndibe phandle, ndizongena nge-full force. Jonga mamela sa, ey, nantsi ibaba ingena. Jonga mamela sa, nantsi ibaba ingena. Jonga mamela sa, nantsi ibaba ingena. Jonga mamela sa. Okay, yenye into anzanga nzodlala, ndize ngosithemba ukuthi ndibaba. Abanye bacinga ba-top, kodwa bakhohlwa ukuthi ndikhona. Enye into ndiflowa kakhulu ingathi sensitsho ndiflowe emanzini. Enye into ndiflowa kakhulu ingathi sensitsho ndiflowe emanzini. Jonga mamela sa, ey, nantsi ibaba ingena. Jonga mamela sa, nantsi ibaba ingena. Jonga mamela sa, nantsi ibaba ingena. Jonga mamela sa.